Dami ni debata na sumurong siyang salo na roha. Memang orang mau hati-hati dengan pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Atani debata di minggu tasadarion minggu rogate. Di enek dosian buku sada Yohanes 5 ayat sada sahak rodi 5. Sada Yohanes 5 ayat sada rodi 5 di dok. Ganub na porosea Yesus Kristus. Yesus do Kristus ido nam tubuh sian debata jalaganu nama kaholongi ibana nama nubuhon kaholongan di ido nang na tubuh sian ibana sianodo taboto nang olong rohata dia ka anak di debata molo taha holongi debata jala tarado di patikna ai odo holong di rohani debata molo tarado di patikna dada naduk patik naik nasa natubu siat debatado manaluo portibion apor siat taido na monang manaluo portibion ise do na manaluo portibion ia so na porsea di Yesus Kristus anak di debata ido saatna kadamang denang nan holongan di bagasan Kristus Yesus dari broha sehat kita selalu na jala margogo mahita siat debata laho mangamudihon pardalanan tam saya mangudut molo tabigedo istilah kata monang monang anak kopina terbahagia lasi tuturo marulu-pulu molo dihatahod do kata monang tung heranaga jendo murate apalagi mah molo monang penesin na monang anakonna di sekolah jadi monang maralon protibion songon nani jabi taon dong masada tike sada ama dan apalah yang murupon alai macai rimasi bana marnida anakna alanang meletakkan situ tuan anak dituntun lomo namang daun raja aton jalan molo di pasiwot sahadion baheran nanyang gulun na nama teras nunga marugahula ibana pasimoton anak nai malah lam dituntun anak nai do mangal ujungna emosi cekel marohana nang penau di penjara anak konon dibawa polisi tong doang gori mas nai saya bangun saya kalah disakapi bana mah tung naso jadi bebe nonon gabe anak kok tung nasi mardak betako gabe naing ucaton di natoras naiha ahli waris yang anak kon nai dicoba ibana lah mangalupahon alai tatanda do karakternya matai bisa sitong naburu ibana ngarimat sian aci rohana jala kecewa ibana daktari dari jala tondo di haholong ibana sitong anak naik jala di hasihon ibana do situ tu anggia mubah mula kana kon naik dan mungkin adong natoras naso mangatusi patupahon holong di roh atau anak kona saja manangah api dan mungkin para jahat molo marajahat anak kona gabi di leo tusi ulo tulung api manang nabatu inna ditutupi naso mungkin do dihalupang natoras na burucu lahu paturat weho anak kona sejahat apapun jala naso mungkin do lupa karena toras naringon to perkembangan do pertumbuhan yang nakonna mulai sian namek saat semudia beribadah hati hai masih aja tumbuh bersama mardalan anak koni alai songkos itu tu marohana maulodung dituntut dak danagi marsala dalanda mangulahun dosa mabai magopu rohani natoras gabe tu marsa rohana rima laos na burjus itu tu penatoras na ini
Molo ngasala dak dana kitor magoku do pakilalaanna marudah-udah dipaingot dak dana kibakat dilicing. Dan mungkin mago pakirimon nasa unang mago nya dak dana kisian lomo di roha di debata gari adalah di dangyakon maradu dilicing asam pula tu dalam narikan. Menajok na di Hosea 10 sada di gombar hodo debata ama di salubuk bangsa Israel. Alay-alay nagsatia bangsa i manutul lomona gabe say ona do nasida terbuang alay dumpe terbuang nasida maus digilalan nasida amauloni maul si tutu do nasida buka ujungna sanga maditabuho na debata mabuhina satokin siat bangsonay di pasok nasida madalani dalan nasa diri gabe tarbuang nasida marpangotak tu hamaolon gabe tarbuang nasida honalicing alay dukunalicing nasida jora maaw atau hamonamo seperti do na pinangido na si bolo boy tahamonako portinggo apakah karena isomonang naik dalu sugup naik musik. Dan rodi disi holong ni rohani debata. Nasoolo do rohani debata manok maroni rimas jala manadikon bangsui. Saya dijakon ibana do musik mula bangsui obarat wasi di rohana. Dibuat mula bangsui diabi di aw. Mungkin dipasok. Ada dua pandohan dia sadaun saling menguatkan. Dia main Porsea jala holong, Porsea dohot holong. Dua pandohanon dan mungkin siramon. Jala daftar siram. Ha Porseaon nasitong tarida deui molo adong roha maka holongi doh rasa syukur tu debata dohot anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Duk tubuh kita siap debata tu di porbadia do di lehon debata tu kita tu ate-ateta tu busuk-busuk ta asa manok tong kita bangun. Laos madabu kita tu pangucuna pe molong-molong do rohata tu debata marbengen ni roha mahita kos rohata na baluau di debata do kita nak pasubona. Laos ido nama korhon hamonangatta maralohon pangucunani. Totu sahali sudene jolma makire masa monangate. Maradu siat dalam dia peduluat do dalam asa na pasti mona. Alayak kana monangi iman nahot tubuh siat debata. Dia jaro tu bukon do tu kita asa saya makirim kita di hamonamon somon anak na tubuh siat debata anak na tubuh siat debata. Alay itu tu marhite na mangaradoti patikna. Sian kenyataan do berengota sipata memang songonda di do jabitai sipata marhagugu odo pamatangi alay galay do tondigi. Bana olo sipata mona. Olo sipata dalu molo mona kita bangga mahita alay sipata dalu kita subuhi kita modo mate. Ido. Laksani pehata dua ni saliling suadong konsep berpikir positif bahwa sana debata do bangojo kita dah boy susah manguduk tak boy moduk dah mau mangan lah ido banna sipata jongjong sipata tinggang ala dosai ido ainasa na tubuh siat debata ido nama daluhon portinyo dia ada maksud nama lo ido akan tubuh siat debata na tubuh siat debata dada maknana na seorang siap bertiap di jolma. Ale dia doa kana tubuh siap debata nama ngulu marhai baruot na siap debata na olo manadiko na kapangalaho na bulu dak tariho beibadah tu dosa. Mangulu di bagasan ay baruot. Di Yohanes ada Yohanes 5 lalu di roh itu pokok. Taboto do naso mardosa nasa nang tubuh siat debata alai na marsihoho tu debata do halak nang tubuh siat ibadah jala daktar hagua para jahati ibadah
Setiap orang yang lahir dari Allah tidak lagi berbuat dosa, tetapi dia yang lahir dari Allah melindunginya dan si jahat tidak dapat menjamahnya. Ya dungi ima kana mangulahu nakapati ni debata marhite mulu na marhauduhon. Molo tadokko kita korsea tu debata anak di debata kita hapeda gunduk kita. Bau jahat dan kita sian akap pardosa na kanasi. Sadala do padohan dohot ulau. Sadala do padohan ni dohot ulau na imahata di debata sitom jalayas. Unang manian asing padohat ale asing parulota. Dia tulu do molo taradoti patitna dada nadok patik naik. Jadi unang adong bimbang mangulahon ang kanading kanading. Anggo hataana jabuhian, anggo pudana mantakian. Tiap hari, tiap detik, tiap menit mamudai terus mantap. Alay mangulahon ang karani. Siano boto otta manangise na prosea tu debata marite Yesus Kristus. Ido nang tubuh sia debata. Olah tua do Tuhan Yesus tu pertujuan anak di debata asa gabe daging iban Allahu paluaho colmaina mardosai alai nang pesongoni bagasna pengorbanan di Yesus dak tarajalo torok halak jagung di hati hai aladan si palua nasida Yesus yang parpora gode tong nasida asa bodin yang pahlawan yang maralohon penindasan panggugumion yang rom nyaruan. HP, Yesus bukan Mesias politis. Banda saya pinai mana sida. Alai naing pamonakon nasida Tuhan Yesus ro sian para porangan para todion sian penindasan rohani. Imana padua hujul sian para tobatan di dosa dan Muhammad. Memang ada untuk lupa Muhammad taringon tu perporangan di dagingon. Taringon tu perporangan duniawi nasogoi lapatan di sian makna sempit ate ima dunia perdagingon nata ingani sinuengon dan sian kita berpikir alayak kaulaun namarado turohan di debata ima ulaun perdagingon molo semua di do sada Yohanes 2:10 boyo ta pahami kapar kurangan di daging kompar tulomo di rohani di bata ima ulaun hadagingon ulaun di mata doh dapat tulun ulau bijang doh na tulun manajuk nagade musuh utama jalan ubarga diri ni jolmai laos maol sitan gonoto na kari do pe Umar minggu habis minggu dak kodo pe sajam may musing ngamar badai ngamar sejang bulan ngamar tay inantay na tuari do pe martangiang na tuari do pe pamulyo bur sungoni babagana tangiangi sungoni malas derohan dan sida alai ngaro gempa bumi ate hinorhon ni perporangan di dagingi say tubuh magantu ni roha moru maha prosyaonna say ganggu rohan telah mangutot Tuhan Yesus termasuk main Allah semakin rarat haleluya coba yang pun mengalami pengaruh media sosial di jolo ni natorasna pe dan mabiar be kada dana margib di jolo ni akaruas na gudang tunanga kapatitan wai laho marjamita pe ngagudangi ya di jolo ni natora akaparada to nakana tua gudang tunanga nakana tua pe dakdalu nasida laho mangguton media sosial dan budot to ngate sudah nasida di si dak marsiak tuan lu bisa puluh ala alai marsidak marsipak kulingan pola nalani habio ima perporangan di daging alani keadaan ekonomi manangala hasomalan alani sai termasuk malani pandemi covid 19 mengon isalau pamonako kita isena boy manaluhon akka subia di portilyon isena boy manaluhon akka ago kondisi
Isalah pamonako kita mga sa dunay. Jala mo sa postoro hatta tu Jesus. So dia mahita makamonako muluta siya sa luho hamaoloni molo sa marhite Kristus Jesus. Sadok iko postoro hatta sa inamurupan na dungiro Jesusi dungro Jesusi pataram masude nungatalu dosa nungatalu hamatian nungatalu si polisi marhite hamamater ho haheo ni Tuhan Yesus dohita di pahe jala di pamona jala hidup ban na latar belakang na Yesus Kristus si balua aratina naminia ama alani dung di hamonak Tuhan Yesus hamatiani dung di talu di bana jala hehe bana maradang margogo besoro di dosai dang margogo besoro ni portibion wak kajol mana mamun na korosaya alai pai maharoro di Yesus Kristus muse di ari nai ari parkudi saya mau tahu dope simbolisi di lapukta mangalului si boduton mau si tutudo atoan ajaron lehonon toroha tuaka jol mana tahu mau simbolis atas monimannya alang-alang memang bakko di jolma nadaludo saya mengasani ate so moniman yang simbolisi pai maro ari parkuni kalau nadalu etor bubu do suarane pantas somaloma ido ayah somalo ayah sudah dua kata ada gudang anggo pabahinan na ulonna sutari dan namalo ibadah alani yang kana monang dohita marite Yesus molotuk pe mau tahu simbolisi dan adong kogoni iman adong kita asal manganok tu kita di bagasan haporsiaw tu Kristus Yesus ido banda dok dia opa bi haporsiaw nido nang makamonaku kita manaduon portibio ragam pe patik di debata asa ulah honota alayalah holongna dohot holong rohat tatu ibana bah baudionna pangulon na mahi jadi unok ni patiki sasitong na holong ido ba na dok di sada Johannes 20 sada para gadus dohala nama dok holong rohana di debata habe saya di boso bidongan na ana so makaholong bidongan na nanida na so dia maholongan na debata na so nida ordo patik na kadalos ya di ba na makaholong di debata ido na makaholongi nang dongan kamama kay nang nanholongan di bagasan Kristus Yesus ada terjahaus ada status di Facebook di sana ina kiok donya status orang kecil alai sangat belga pengaruhna anu tikos lah kurang lebih songono mas statusnya luar biasa memang status istri orang di komen di share di like tetapi status istri sendiri tidak pernah dibalas sepele duniano alai molo pola no dibain status di Facebook status di Instagram do nasi dibain di status istri orang di share di like dibalas alai status istri sendiri tidak pernah dijawab alanya apola cido rohana ubanda pola dibain di isi itu tulis waciro ana mau status ni natana sendiri dak ya di komen dak ya dibalas alai status ni natani halak pola sada contoh name medoi alani di pagido molo naik marhamonang do kita di portigo mulailah dari diri sendiri mulailah dari diri sendiri dari keluarga dari hal yang terkecil tabuka masih aholongan dungi lamangera bang maituna marhobar balo dungi itu dongan namar dongan sahuta dungi itu na bermasyarakat anggo huria di dongan dihatai uli hebang alai huria sendiri dihatai dak ya hebang mate apa hebang kon di mana pemusuh dari sini hatta diam ni hala Kristen dada hola sebatas penggunaan salib walau merdala nama tai
Toribayan halkalung nasalib balgahiyat tulukido. Manang nasalib di jabuna na balgan, godang bibel setiap tempat. Bukan itu. Alay di pakkatayon ni tarida maulaon na di bagasan holong do keluarga na marholong do ibadah. Talu do simbolis molo holong rohata lah humangula portidion. Talu do simbolis molo para jolo holong rohata tudong atai. Daksong na di bagasan roh holong budat. Tikiadong panghiduan, tikiadong na sinakapan, tikiadong na di roha, holong roha, alay molo sorong na di bagasan sinakapan di roha, itu lupa. Didok dia obat ay nasa na tubuh siya debatado na manaduwa portinyon. Akay siya may akka na porseya, abu. Na porseya tu debata, hita ka na tubuh siya debata, ala porseya hita Yesus do Kristus si Baduay. Ala ni, so menang Kristus maralohon debata, maralohon portinyon. So meninang maralohon dirita sa Poda haliduan paru kilon hacahaton ima kaparalota salene portigion do kita ala tayo majalah ta prosya manungga dalu salu nai ala ha prosyaota di Yesus di pamona kita hataridani na prosya hita di debata prosya hita di Yesus na mona kita maralo portigion taulah maholong ni rohani tuata tu sude do ngatai do ngaco nang musuh periko do hawlongan say hene mamuna amu parangani Tuhan ta Yesus Kristus tu paraloan ay dantara bay komonang dan namangaloho ay musuh ni Tuhan ta tuli kotalu ima bukuedei adohan memang sangat berpengaruh di kurunta 240 itu ay sadar namang gobaron namasa do paraloa para porangan di portigion ima paraloa di Tuhan Yesus simbolis paraloan yang kanatir tunaholo paraloan yang kanadingkat tunaroa jok do masa paraloan ini di bagasan rohata molo adong nanay sebelah alay rongompe kahamaloni rongompe musuh lain naik mandadong kita naik mangalikos solutai asa manah do kita asa margogo do kita asa mampu do kita berjuang maka monako na porsyota kegagalan demi kegagalan ido na jok dipakai simbolisi asa margogo asa mardosa ita sa mardosa langgalema kita olo maputus harapan olo maagwat daya juang kita olo mamago semangat ni porsyota mago mana na porsyota mago maolokta arus dunia na semakin derason menentang ni manihaka Kristenota mabaik kita dalam galema mereka karena masa olam apatis bukan saja dari kalangan non-Kristen dohok dan sian Kristenisasi diri gabi musuh di Kristen konsekuensinya molo anak di debata masih memperjuangkan hak porsyona jala boy doi gabi jaminan di kita lah pamonang di debata do kita moloduk jala sadia kita banglahon akapati unang mahita sumurut jala unang mahita gabi musuh dia ka ulaw pati di debata ada orang sosi dulu perjuangan ini atau naik mamanok to kita mangulu di bagasan holong ni roha